jenek-jenek. Menawa kanu bicara. Aduh, terus, terus, Kedatuan. Kéngkéné, aduh. Kemudian, i cening pianak méméné ngaba pusakané né. Ratu, iwang titiang ngembang okan Palungguh Cokor Ratu. Iwau ketemu Ida sareng Ida I Rabi, Ida I Raka, kacunduk sareng rabinipuné. Ada méméné. Sayuwakti mantu Ratu nika paling bagus, ah. Kacunduk akan api ngeranang panas bara ring jagat tirang sirap beli kénten baosé. Niki okan Ratu ngelinyar niki. Cek teteh anu ngomong, nak ada pusaka ini lihat kok kénten wau kakak ambil. Kepandung Ratu pusaka siki. Ampurane, Ibu. Assalamualaikum. Sayuwakti. Aduh. Linasa tanpa kalih. Sira walu nata riwus rumunga saturan sumuh ira. Luir nian geni, wiwih di kandang minyak, ngarap-arap, wenang siri warnata, wantian geseng sirna, luir nian kroda sirna. Wah. Lihat, niscaya. Mirip ulian nyai né. Mula jenuna kan pangénggalan rerausan nyainé mati. Kéngkén pabesen méméné tekén nyai. Melang raksa pusakané. Urip mémé to. Dong, mirip ulap nyai tekéning kebagus. Nyai. Udah pang kuda-kuda, mémé kemudian melang mampu ya. Jelema sing nawang kaning kauh. Sinampura titiang Ratu lepas, titiang ngemban okan Palungguh Cokor Déwa. Ngomong, ngomongkan Sang Hyang Kala Mercu. Budi apa mémé Sang Hyang Kala Mercu? Yén matiang kita ini, meleh ira rama matiang panak. Éling-éling, ayo tak kira Ratu éling-éling. Sampun Ida Yanak kénten kabayang-bayang. Mangkin nika nampu baula mantu Ratu punika. Wénten musuh dalam selimut dedon itu. Boleh, mau. Boleh. Nunggu dewa dini. Kuat. Boleh, boleh. Boleh, kadang, boleh, kadang. Aduh. Dah, dah, dah. Ya, dah. Apa? Ngiring. Ini lu nak apa? Ya. Tugas di sini kan. Durung berangkat tugas di jalan lagi. Kegesang dia. Ai gesang ini kan aku lupa. Iya, udah baik, Bang. Punapi Ratu? Mangkin era jengah kayun Ratu. Ya sampun sekali niki pamargi. Wah. Sakadi lari kanang Surya Karawang, Buluh Kumbang. Wah. Sampun Ratu Karawang ini tapi dikekecingake Ratu. Warang ya dadi musuh. Wah, ini ternyata musuh dalam selimut warang dadi musuh udah jadi. Empu Baradah. Awe. Winaya. Dong empu Bradah ngelah winaya, ngelah sorah jeli, buka kéné. Wah. Bradah Ayu Kartini. Ya, Empu Bradah, do nyén demen déwa ditu nah. Sing besik pusakané pundut to, tekéning waluya. Terus sing besik pusakané kapundut, nak liu dong ngelah kesaktian, liu. Ugrahan sira Hyang Bhérawi. Watsa makumarani kanang kawruh aji cala narang apan sampun rinangsuk dening sira Hyang Bhérawi. Pang sing bocor, man panugrahan aji cala narang, nyinyi kadén walu nate kira. Sing iya. Pang semalan. Belos ka belos. Sayuwakti. Jani lah. Jeg matur ring Ida Betara, Ida Betara tunas. Singgih Ratu, ya sampun sakadi nika pamargi titiang wantah sairing. Wah, tumut karo dadi kana sing. Inggih, titiang. Balik tongos ngaéné. Inggih, sampun. Anu mayu. Mamuja ri padanira Paduka Betari. Saha mustika kadangkarana. Puja Durga Indra Ardeni sira kiwan. Wakulun Paduka Betari. Kéwala kasamuakena. Nanak walu nata. Wani angubah luir yoganira. Yan kapinih dadi lah. Lesuakena. Lesuakena yoganira. Tumedun turun iki di bawah teganan sing lokan. Amanana pirih dening Sri Walunata. Medak-medak ri padanira Paduka Betari. Mangkana, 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 pangastawani ri Walunata. Singgih titiang. Cihna Ida Betari tetut. Inggih napi nika, Ratu? Wotokin buta kala yaksa yaksi. Ora samu panuk ibar, inggih ora dikanang sing. Sayuwakti Ratu, maka sami atur rencana tetut. Apa? Kong lungguh anu acap-acap silu Hyang Betari Kayuwangi. Antian. Siapa yatningan itu? Kodiang paran begitu. Wani pangacap-acapun sira Hyang Betari. Oh, ayo, ayo, mangkat. Kasamuaken. Kasamuaken Yayati kéné nanak kuala nata apan. Wadi langaya amokah luir yoganira pamekasipun. Ya! Nata, nata, nanak kuala nata niki. Nanak kuala nata yati niki. Konyang paran pinganika. Mogah maka yogan sira. Apa antian anu bayu? Apa sueca karyana? Lain bolah kena anak. Pakulun Paduka Betari. Yan asung Paduka Betari lah. Pejahaken yayatiki sira walunata. Apan tanana gunane maurip marwata nikanan madya-madya. Apa nimitanian mangkana? Apan panugrahanira Paduka Betara. Kang pustaka niscaya lingga, niscaya lingga, wus kapandung dening sira umah. Yen nimitanian ngawe manas tapu yayatiki sira walunata. Yan asung Paduka Betari. Wekaken luwih ikanan panugrahan dini sini. Yata angasoraken pun sira empu paranah angawe rem ikanan kedini muah ikanan matulis makan paduka. Riwus kang lengku saturaken sira walunan. Gedhe. Nana. Yan samangkana saturaningan. Sira Hyang Betari Wiprayu. Mapica wara nugraha deningan. Mangke, lahenak sigra-sigra iwanika. Tunggalaken sabda bayu lawaning kita. Pakulun Paduka Betari. Yan tuning mangkat dikapadika. Maring Siwa Dwara. Maring wun-wunan. Sira walunata Wiprayu. Anyiwi. Mangku panugrahan sira Paduka Betari mangkat. Pakulun Paduka Betari. Riwus anyiwi mangku panugrahan sira Paduka Betari. Luir yata metu geni maring sraduning awak ira iwalunan. Ora manikanang suksema. Saturan sira napi nganika dicem Paduka Betari. Weteking rencang pertama. Weteking buta putih. Cincetan liak kamar. Loh, enak pupa. Asung Wira Nugraha lawan sira Walanating. Nah. Lah enak waliating anika. Mangké sira buta wipraya, lungguh kalawan kayangan. Kulun Paduka Betari. Yaning tur mangkana, sigra-sigra, wad-wadan mantuk, malungguh, malungguh, kuyung kuyung kanang kayangan. Mangkana. Mangkin-mangkin sapunapi ya Ratu, risampun ewus polih panugrahan ring Ida Hyang Sesuunan. Wali-wali. Singgih titiang. Wali-wali anyiwi panugrahan sira Paduka. Atur madaging Ratu. Mangkin anak kami kadang sisya bersama di dinu parang lawan siripun.